isteach sesiún le inniu chuirde inniu tá sesiún beganí difriúil agam díobh go na ceanna tainnta agam sa líomh siúgatí seo ach inniu tú muidíú seach a dúshlán bhaile. Mar sin, bhain ag leagad siad dúshlán díobh agus bei sibhse smáile ag seola isteach mar go dámana aganine agus bhain ag seola dúis amach ag na bútarí. Mar sin, céir daon dúshlán. An dúshlán agam díobh ná cén duine atá na 5 brú níos chéanna, 100 senior, 5 drochad agus 100 álaíonna ná sciúpaí. Mar sin, nuair na Gníomhaíochtaí ar fáil seo dintaí, seolas mar go dámaisteach aganine agus duine muid is gagan na hamanaí ar fáil agus seola muid dúis amach ag na bútarí. Tá físeán agam díobh, chuinigh súlais go bheith se bút go dhéanana ag gceart agus go ndearili má sibh. Tá má tosaí le brú níos, má sibh. An chéad cheann eile ná áladh ar chúl, má sibh. Má sibh, tá sibh duine anobair, isteach le go dtí senior i chur na lámha trasna do chorp, má sibh. An chéad cheann eile ná na drochad, tín cinnte go sibh coinneáil súil ar a méid sibíonna, má sibh. Má tá peán agus páprágaí chun na scóranna scríobh síos bheite sin iontach. Isteach lein arís go dtí brú níos, tína cinnte bhfuil coinneáil súil ar a méid sibíonna. Tá muid isteach go dtí áladh ar chúl arís, má sibh. Isteach le go dtí senior, cosnairde agus lámha trasna ar do chorp. Téann cinnte go sibh cúra agus na drochaid arís, má sibh, tá sibh beag na cháin. Ná duine go dearmad iscéol. Agus na brú níos arís. Isteach go dtí áladh ar chúl arís, beidh na matán ag éirí tuirseach anois, ach fannaigh láidir agus cuinnigh leis.
Senior Cosnarda agus láha trasna do chorp. Má sibh. Agus isteach líonga dtína drochad ar íst, tín cinnte go muid cúra. Isteach linn ar íst go dtí brúníos. Tína cinnte bhfuil cuineáil súr ar an méid sibhianna. Tá muid isteach go dtí álamh ar chúl ar íst, má sibh. Isteach linn go dtí senior Cosnarda agus láha trasna ar do chorp. Tín cinnte go cúra. Agus na drochaid ar íst, má sibh, tá sibh beag nachán. So Spóirt le uisce má tá sé ag teast ar bhuit. Isteach linn ar íst go dtí brúníos. Tína cinnte bhfuil cuineáil súr ar an méid sibhianna. Tá muid isteach go dtí álamh ar chúl ar íst, má sibh. Isteach linn go dtí senior Cosnarda agus láha trasna ar do chorp. Tín cinnte go cúra. Agus na drochaid ar íst, má sibh, tá sibh beag nach án. Má sé bhí na bhharde, na Siobhan obair, tas an bhaid taine sin.
Bainigí Seol leanach Facebook Gníomhaíochtaí agus leanach YouTube Gníomhaíochtaí chun níos mó Gníomhaíochtaí mar seo áil. Má sibh gur maithfidh agus fanaigh slán.